sawtpi hong pia makaite tungah zong ka lungdam in ah, kei bel ka gen siam loh hangin ah Pasian thu khong ngaingai in zaza in gengen leng zong nuam ka sa a. Tuni pen note tawh kigin dia Lai Siangtho kong teel ahih leh Kumpite nihna a lian 6 a neu 16, 17na le Johan a lian 9 a neu 39na tua a huh dingin ah kong teel a. Kumpite nihna a lian 6 a neu 16, 17 hong sim masa ning. 15 pan hong sim ning ei. Pasian in mipa nasem, Pasian mipa nasempa zingsangin tho baih-in a paikhiat ciangin, en in, khuapi kimkotah sakolte le lengte tawh galkap honpi na om hi. Tua ciangin nasempa in, "A la, ka topa, bangci ding i hi hiam?" a ci hi. Amah in, "Kihta kei in, bang hang hiam cih leh amaute tawh a omte sangin eite tawh a omte tamzaw hi," a ci hi. Tua ciangin Elisha in thu ngenin, "Topa aw, kong thum hi, amah in a muh theihna dingin ama mitte honsak in," a ci hi. Tua ahih ciangin Topa in tangvalpa mitte honsak a, tua ciangin amah in mu hi. En in, Elisha kimkot mualtung khempeuh sakolte le meilengte tawh kidim hi. Ina tua a huh dingin ah Johan a lian 9 a neu 39na hong sim ning. Tua ciangin Jesu in, "Mittawte in khua a muh theihna ding le khua a mu thei a kinei mi, khua a mu thei a kinei mittaw a bang a bat theihna dingin leitungah thukhen dingin a hong pai ka hi hi," a ci hi. I Lai Siangtho simnate Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ina tuni-a i kikup dia a thulu kong tat a, omna mun kibang, muh kibang lo ci-in ah, omna mun kibang mah le muh kibang lo ci-in ah kong teel a. Hih tengah Kumpite nihna a lian 6na sungah i sim ciangin ah, Syria-te le Israel-te gal kidona thu i mu a, zong gal kidona thu ahi a, ahi zongin ah gal kidona panin ah gualzawhna, gal ei Khristian, Pasian thu um mite in ah gal i nuntaknate sungah gal i do ding a, ahi zongin ah hong zawhpih thei Kha Siangtho tawh i do nak leh pen ei lamah hong pang tamzaw ahih manin ah zo lo cih bangin om lo ding hi hang ci-in ah, a masa penpen in ah Khristian i nuntaknate sungah, Israel mite zong, hih Elisha te khong Pasian zat mahmah hi in, a yang a gal dodo, gal dodo den cih pen, amau zong Pasian, Elisha bang pen Pasian it mahmah, Pasian a naih den, kamsang hi lai ve. Pasian a naih den, a it den hi in ah, ahi zongin ah Pasian in haksatna tuaksak toto maw, tuaksak toto in gal khong do toto. Eite zong i nuntaknate sungah tua bangmah hi in ah, Khristian hi in ah, ken Pasian maipha zong napi ing bang hangah ka daupai thei lo. Ahih kei leh ken Pasian maipha zong napi ing bang hang ka innkuan in haksatna tuak zel, lungkhamna tuak zel, ka pasal kalah, ka tate kalah, bang hiam, khamtheih guihtheih kikalah bang teng hiam, i puak gal pen nisim a om den in ah, tua pen Khristian nuntakna pen ah bangci hiam cih leh gal i neih kei leh pen Khristian nuntakna nungta thu um mi khat hi in ah, i gal neih lam zong thei lo. Gal i neih lam khong i theih kei a leh bel, a dahhuai zaw e maw. Phuto ding gal den a Joshua den a i lasakna sungah a om mah bangin ah, Khazih galkapte aw, dingkhia mengmeng un ci-in ah, ei Khristiante i nuntaknate sungah pen Khazih gal a do ding, muh theih gal tawh, muh theih loh gal tawh nisim a, i nuntakna sungah lampi, hih lam tawn dih maw, hih lam tawn dih maw, tua pen teel dih nisim a a om den hi in ah, tua i gal, i do gal pen a haksat mahmah le i zawh ciangin zong kipakna lian mahmah ding hi. Tua ahih manin ah David te khawng en leng, Joseph te khawng en leng, David bang en leng, a gal pen ama sanga pi nga, pi nga a sang zaw hi lai ve, kuaman zong a to ngam vet lo. David bang a nuntakna en leng maw, gal haksatna nak tuak mahmah e. In Goliath bang pi kua hi in ah, ama sanga pi nga banga a lian zaw gal pen kuaman a to ngam vet lo, aman va to in va zo in, Tua a gal zawh ciang mete David min phat dan, tu donga David min pen mang maw, tu donga a min than cih taka thang. David bek hi lo, Joseph te khawng a nuntakna uh en leng, Joseph bang pen a leitung pianpih laigui zom tektek mah in melma, ama a dia pen leitung, ei dan din kigenteh leng baih het lo ding ahi ve maw. Tua khit cianga a sanggamten zuak hi lai, a zuakna a pu i a zi in mawhpih dinga zol ut loin tai in, tua pen amah thumana taikhia hi napi in hamsatna thong sung tung lai maw. Hamsa mahmah ding e David a dinga. Ahi zongin ah Topan a nuntaknate, tua banga haksatna galte mah, a lian gal mah i do cianga, i zawh cianga a kiminthang thei ahih manin ah, a kiminthang bek hi loin ah Jesu tawh i do khop nak le tua i do gal pen zo tawntung ding hi hang cih ei thu um mite a kihanthawn hi hang. Tua khit ciangin ah hih Elisa, hih Syria te kidona pen, Syria te pen mi tam mahmah, a gal tam mahmah e. Amau galkap tam, a mi tam, a leng tam. Hi mah taleh Israel te pen zo ngei vet lo e. Zo ngei vet lo. A zawh ngei vet loh ciang vua Syria kumpipa patau mahmah in ah, ei teng lakah Israel te lamah a pangsim, ei Kawlgam lam bang hileh dalan maw, ei lamah a pangsim, i thuguk teng, i thusim teng a gensim pahpah, Israel te kiangah a puak pahpah mi ong gen lo dih nei vuam, om dih hi uh teh a cih ciangin ah Syria galkapte khat in pen, om lo hi, kumpipa aw, nang ong lang, ei langah a pang kuamah om lo hi. Ahi zongin ah Elisa, Israel te kiangah Elisa thunget hat mahmah, Pasian tawh a kizom den Elisa khat om ahih manin ah, tua Elisa in na inn sunga na thuguk teng, na inn sunga, na inn dei sunga na zi tawh na thugen teng, i galkapte tawh i kithukup sim teng thei den hi, ci-in ah gen in ah, tua panin ah amah zong, i Syria kumpipa zong, tua bang ahih leh tua a gal, tua banga i thusim teng a thei kha pahpah pen koici mat thei dik a hiam, koici, koi danin man thei dik a hiam, ci-in ah aman zong a galpa that nuam in ah zong in ah, a zon cianga Syria kumpipan ama omna pen ken thei ing, ong gen ning ci-in ah Dothan khua om hi, tua Elisha pen Dothan khua om hi a cih ciangin ah, Syria kumpipan a galkap teng khempeuh paisak mang, a leng teng khempeuh paisak mang. Hih Elisha khat bekbek a sim dinga a galkap tampi tak pai cih pen Pasian sungah na kipiak nak leh pen na galte zong neu vet lo dih cih ti ciai ve maw. Tua ahih cianga hih Elisha pen a do dinga galkap tampi tak Dothan khua a um cih dinga pai zihziah in ah, Syria kumpipan galkap tampi tak koih in ah, tua khit ciangin ah zana paisak leng pen khum kha pen dih hing ci-in ah zana paisak. Zana a paisak cianga a galkapten Dothan khua um cih mang in ah, tua khit ciangin ah Elisha i a nasempa pen zingsang tho baih mete hiah, 16, 17na sim leng zingsang tho baih in ah pusuak in ah, a pusuak leh gal a kimkot ah, Dothan khua kimkot mualtung tengah gal mu zihziah in ah, a la Topa, gal tam lua hi lo maw ci-in ah a launa ko in ah, aman lau kei in, amau lamah a pangte sang ei lamah a pangte tamzaw hi ci hi. Halleluiah. Ei lamah a pangte tamzaw hi ci-in ah a muhna uh kibang lo e. Elisha le tua tangvalpa mate a muhna uh kibang lo in ah, Elisha in tangvalpa i a kha mit a kihon nadinga thu ngetsak ahi ve. Ei nupite zong pen i nuntaknate sungah, i pawlpi sungah ahi zongin ah, i gam i suahtak nading, gam i a bit nadingin ah ei nupite in thunget panlak mahmah in hi leng, hih Elisha in thu ngen, thu ngetsak in ah, tua tangvalpa thu a ngetsak a le a kha mitte kihong in ah, a kha mitte a kihon cianga tua tangvalpan ong lau nawn loin a thaltang bek tawh amah bek zong pai ngam hi ta hi ve. Halleluiah. Ong lau nawn vet lo in ah, tua ciangin ah Elisha in ah, Elisha in pen ka tai ding ci vet lo. Ka tai ding ci vet lo, tangvalpa thu ngetsak, tua khit ciang tangvalpa kha mitte kihong, tua khit ciang aman a galte tam lua ahih manin ah gelsim ning zong ci vet lo. Thu ngen in ah, Topa aw, hih Syria galkap kei ong pang, kei ong langpang dingte a mittawtna tawh vat in ci-in ah, a mittawsak in ci-in thu a nget leuleu le a vekvua a mit uh tawh ngeingai. Bangmah hih thei nawn vet lo. I mittaw le mittaw cih thadah mate zasan i suk cianga i zasan themcik khat i mit sungah hong tut bek zong tui minute 5 sung bang tui ah i mit i diah kei le kihak thei mahmah lo hi ven maw. Amau a mit uh tawcip ci e. Tawcip in koi mahmah pai thei ngiat lo hi cia. Hi cik kei in ah ken ka upmawh ah pen Elisha amau teng a mit uh tawmang gai ahih cianga Elisha in pen, pai vo, hih teng pen na khop, Israel-te khuapi Samaria zong hi lo hi, na lampi uh zong hi lo hi, hih teng pen a kumpipa omna zong hi lo hi, ci-in ah hih tengah hong zui vo ci ding, amah paupau ding a kizuisak ding dan a um ka ve, kei upna maw. In ah kizuisak ding pai luailuai dia um maw ka ve. Tua ciangah tua cia amah paukhia in ah hih teng na lampi uh zong hi lo hi, na galpa uh omna hong paipih ning ci-in ah amah pai in ah lampi ah pai to, pai pheiphei, pai pheiphei in ah tua ciangin ah ai tua galkapten zuizui. Tua ciang galkapten a zui uh ciangin ah Syria, Israel khuapi tung ta, Israel-te khuapi Samaria tung ta. Samaria a tun cianga kumpipa in ah huang sungah tung, tua cianga aman a mittawtna pen thu ngen leuleu e. Hih tua teng khempeuh pen mittaw ah amah kizuisak. Tua cianga a phual a tun cianga Israel-te khuapi a tun cianga, Topa aw, hih Syria khempeuhte i a mit uh honsak in ci-in thu a nget leuleu a le a mit uh a vekvua kihong leuleu. Tua cianga galdo kik na ngaihna dan om nawn lo e maw. Amau a khuapi uh tung ta ih cianga galdo thei nawn lo. Tua cianga hih Syria kumpipa zong, Israel kumpipa zong hong hangsan in ah ama galdo hi ngei lo. Mi galdo pen, mi galdo khawng pen ei an en galdo ding tua i zawh ciang kipakna a om pan ei ve. Mi galdo khawng min a zawh ciang ei an kipakna om thei lo. Aman pen ka that diam, hiah 21na ang sim leng. Israel kumpipa in amaute a muh ciangin amah in Elisha kiangah, ka pa aw, amaute ka that ding hiam? Amaute ka that ding hiam? a ci hi. Amah in dawngin, amaute na that kei ding hi. Na namsau le na thal tawh loin galmatin na laksate that ding na hi hiam? Amaute an ne-in tui a dawn khit ciangin a topa uh kiangah a ciahkik theihna dingun amaute mai-a an le tui lui in, a ci hi. Halleluiah. Galte zawhna pen thah gawp, amau thau tua ahih leh en bom tawh cih bang hi lo in ah, galte i zawhna pen a galte a vekvua Elisha in pen that kei in, that kei in, a vekun a pu kiangah khat zong, mi khat zong pe lem lo in a pu kiangah an le tui na vak khit ciangin ah a pu kiangah kha kik in ci-in ah, Israel kumpipa kiangah Elisha in thu pia e maw. Tua thu pia in ah Elisha kumpipa in ah pawi bawlsak in ah, an lim nono bawlsak in ah tua a pawi a man khit ciangin ah, Syria galkap khempeuh a vekvua an a khamtakin a piak khit ciangin ah a gam vua ciahsak kik hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah amauten a galdo zo in ah hih tengah zong ci ei ve maw. Syria kumpipa, Syria kumpite pen Israel-te a do dingah khatvei zong kuan ngam, kuan nawn mahmah lo ci ei ve. Tua pen galzawhna i cih pen an le tui pia in a galte aman simmawh loin khat zong that kei in, khat zong that kei in, a vekun a kimtakin a gam vua ciahsak kik in ci-in ah, a gam vua ciahsak kik in ah, tua bangin ah an pia in ah, tui pia in ah, a khamtakun a ciahsak khit ciangin ah, Syria kumpite pen Israel-te do a khatvei zong kuan ngam nawn lo cih pen hih Lai Siangtho in hong musak ahih manin ah, i nuntaknate sungah khatvei ciangin ah, haksatna i galte khawng ei bang hileh, ei khawng hong hopih nuam lo khat zong i ho duldul ding pen baih vet lo na ci uh na, mi khat ei hong en theih khol lo khat pen dam maw, koi ci kei a, kei bang diakdiak maw, ka kam a tam mahmah mi khat, mi khiang khat khawngah ka pai, ka va pai cianga, i mitin mu ahih cianga mi pen, min hong ho peih khol lo khat, hong mitpiah peih khol lo khat pen ho masai daidai din bawl kei di cih pen baih vet lo. Ahi zongin ah Pasian sungah galzawhna i cih pen i galte an le tui pia a, cidam taka an le tui a kham khit uh ciangah i ciahsak kik pen galzawhna lian taktak hi ci-in ah tunin, hih teng bang a kihanthawn thei hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah e. Ngah hang ei na Vung Boih.